हेलौ गाइस, खुलुमबाय। नोंथांमोनखौ आंनि चेनेलाव गासैखौबो बरायना लाग्रोनाय जाबाय। आंनि भिडिअखौ नायनो मोजां मोनोब्ला नायलांबाय थाब्लानो जाबाय नोंथांमोना। Ayo. Apa? Mana tangsay? Atur kini. Ayo. Atur kini sana le. Ayo thằng đâu? Aja. Hah? School manfaatnya na jangan sekolah. Kami ni sekolah deh. Ini goto pembesar children deh, mama bilang ya. Bunga cerai budi bodo budi foresali angda dongse kotai awrena sandeng be khonani munga jawai barja sikla besengu kuidana barja sikla bimani noa koyo bifang laifang no bang ngasibe busang hoyo simra bukat si kharbedeng halai hapai legeau honai gaujang sreng laba padang bar medai Aili jaini kanai hoga samane kharbedeng mane lasai koyo brana mate hagman bimani no soino lumbai nai man kanai bizit kiri jong logo se angni no tulang tuli logo phot kusungna noi thane goho dong bisurha harimu dong reha dong bisurha gauni no sinaiti man morjoda बोसोरफ्रोमबो 10 नबेम्बरालाय बर' थुनलाइ आफादनि जोनोम सानालाय मिथिखा थारैनो जोंलाय बयबो बर' फिसायानोखा खन्थाइगिरिनि मुं गेदेमा सदानन्द दैमारि गोजोन्थों। Bodo budi foresali angda dongse kotai awrena sandeng be khonani munga jabai Ranjila Bty judu pai gam dia talen tesi hona talen tejo lambana talen radio judu pai akte kulni pista suraran na jani da guru kumpang mulani da cia alai bida jolo bala bala na dia jolo saya bala bala na dia
फरायसालिनि फरायसुला आंनि फरायसालिनि मुङा खेराइ गुदि बड' गुदि फरायसालि दोंसे खन्थाइ आवरायनो नागिरदों बे खन्थाइनि मुङानो जाबाय जयै रोजाबलांनि फै जयै रोजाबलांनि फै ओइ दुदु फै फै ओइ दुदु फै नों फेवब्ला थालिर थाइसे हर थालिर थाइसे हराब्ला थालिर थाइनै हर ओइ दुदु फै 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 दुदु फै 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 आजांगलनि फिथा सौराय रानना जानि दाउ गुदुं गुदुं दंफां मुरानि दाउथिया आलाय बेलाय गावलाबो रावबो लानाय गैया जग्र जग्रं सोरहाबो रावबो नायनाय गैया खाम दामलायबाय फ्रिउ फ्रिउ सिफुं सुलायबाय रिउ रिउ जथा दामलायबाय जें जें जोंबो मोसायो गिदिं गिदिं गोजांथों। गथ'फोरजों जोंबो एसे इन्जय खालामबाय आरोना लोगोफोर।